Nyob zoo ib tsoom phooj ywg nawb, hnub no peb los saib hmoov liab xyoo seb nws tus txij tus nkawm yog dab tsi thiab nws ho muab tso tus poj niam nws lub niag xyoo txom nyem ho yog rau lub niag xyoo twg. Yog li ntawd, nej yuav tsum xyuas thaum thawj mus txog rau thaum kawg nej thiaj li paub thiab nej thiaj li pom na. Yog tias nej muab rhau mus rhau los xwb ces nej yuav mloog tsis raug pos tsis raug ntsis na. Yog yus xav xyuas ces yus ua ib siab xyuas tsheej hauv pos mus txog ntsis tsis txhob rhau yus thiaj li mloog raug na. Yog tias koj rhau kom puab ntsais xwb los twb rhau mus lawm, nees nkaum tawm puab lo lus koj yuav mloog tsis raug lawm no. Ces tib no mus peb mam li mus saib xyuas tus liab xyoo seb nws ho yuav zoo li cas na. Raws li muaj ib tug phooj ywg twb hais kom kuv pab nws saib nws lub niag xyoo, nws lub niag xyoo tias nws yog liab xyoo no. Yog li tam sim no kuv caw nej sawv daws los mloog, peb mus sib saib thiab mus xyuas tus liab xyoo seb nws lub niag xyoo ho zoo li cas thiab nws txoj kev yuav txij yuav nkawm ho zoo li cas na. Yog li ntawd ces thov caw tam sim no peb los xyuas, ib peb los xyuas seb tus liab ntawd nws cov poj niam zoo tshaj plaws ho yog cov twg na. Thib ib tus ces liab tus thib ib yog dev na. Ho liab tus poj niam tus thib ob ces yog nyuj. Tus thib peb ces yog zaj na. Tus thib plaub ho yog dab tsi? Thib plaub ces yog tus yaj lawv sib hu ua tshis na. Ces tam sim no peb paub hais tias liab plaub tus poj niam ces yog plaub tus no, ib yog tus no, ob yog nyuj, ib yog dev ob yog nyuj, peb yog zaj, plaub yog tshis na. Ces ua nej sawv daws nco ntsoov li ntawd os. Tus dev tus ib, tus nyuj tus ob, tus zaj tus peb, tus tshis tus plaub no na. Ces ua tam sim no peb yuav xyuas seb tus liab nws yog tus yug rau hov ntau na. Liab xyoo no mas yog tus yug rau 1956 thiab 1968, 1980, 1992, 2004, 2016 na cov phooj ywg. Ces ua ntej no peb yuav los saib seb koj muaj tsawg zaug kev hlub na. Yog li koj tus liab na ni, yog tias koj yug rau lub 1 hlis, koj yug rau lub 8 hli, 12 hlis yaj lej, mas koj txoj kev hlub yuav muaj peb zaug hloov pauv os. Yog tias koj yug nyob rau lub 1 hlis, 5 hlis, 9 hlis, 10 hlis nyob rau yaj lej mas koj yuav muaj ob zaug hloov pauv kev hlub os. Thib peb yog tias koj yug nyob rau lub 6 hli, 7 hli, 11 hlis yaj lej, mas koj muaj ib zaug txoj kev hlub xwb na. No yog koj daim ntawv nqa raws seb koj yug rau lub hli twg os. Tim ob no peb yuav los hais txog rau cov niaj xyoo hum rau koj ua lag luam kev luam. Thib ib yog liab, thib ob yog dev, thib peb yog nyuj na. Peb tus tsiaj no thiaj li hum koj lub niaj xyoo na. Yog li koj yuav ua lag luam thiab yuav ua dab tsi ces koj yuav nrog leej twg koom ua dab tsi ces koj yuav tsum koom nrog peb tus tsiaj no xwb na. Rov qab hais ib lwm, ib yog liab, ob yog dev, peb yog nyuj. Txog txog teeb tim peb na no, peb yuav los xyuas seb koj tus liab, koj cov txij cov nkawm ho yog dab tsi, txoj kev xaiv txij xaiv nkawm no. Koj txoj kev xaiv txij xaiv nkawm yog ib txoj kev uas yuav kawg tag nrho koj lub neej thiab txoj sia. Yog li koj yuav tsum xaiv kom hum koj tus cuam txwv thiaj li ua neej mus nto ntsis nawb. Yog li los peb ho soj qab seb koj ho yuav fum rau tus cuam txwv twg. Tim ib, koj tus cuam txwv pom tas kuv twb xub hais, tim ib tus yog dev. Tim ib tus yog dev na, tim ob tus yog nyuj, tim peb tus yog zaj, tim plaub tus yog tshis. Yog li peb maj mam txhooj tim ib tus na. Tim ib tus, yog tias koj yuav koj tus poj niam yog dev ne, koj lub neej ho yuav zoo li cas? Yog koj yuav tus dev, koj lub neej yuav nce toj mus deb rau ntawm nyiaj txiag. Tim ob, yog koj yuav tau tus nyuj, koj lub neej muaj hmoo tau zoo, ua lag luam, me tub me ntxhais nyob luag ntxhi, nyiaj txiag txaus siv na. Tim peb, yog koj yuav tau tus zaj, koj lub neej, kuv tsis nco qab sau ntawm no lawm na. Tim peb, yog koj yuav tau tus zaj, koj lub neej muaj hmoo los txoj kev ua noj ua haus, nrog kev ua lag luam los ntawm nyiaj txiag. Tim plaub, los xyuas tus tshis. Yog koj yuav tau tus tshis xyoo, koj lub neej muaj txaus li koj siab ntshaw, me tub me nyuam txaus fwj na. Ces peb los saib li no, rau ntawm koj plaub tus poj niam koj muaj hmoo tshaj plaws. Peb ho los saib seb cov poj niam twg koj yuav tau nws lawm, koj lub neej tsis muaj tsis pluag, hu hais tias pheej tshaj no na. Yog koj yuav tau cov hauv qab poj niam muaj npe nyob hauv qab no, koj lub neej pheej tshaj xwb. Tim ib tus yog qaib, tim ob tus yog luav na. Peb ho los saib seb ob tus tsiaj ntawm no zoo los ntawm txoj kev nkauj nraug xwb, tsis zoo los ntawm txoj kev ua niam txiv. Yog koj yuav tau ob tug no, koj lub neej nyob pheej tshaj xwb, tsis pluag tsis muaj. Peb ho los saib seb koj yuav tau cov poj niam twg koj lub neej ho txom txom nyem mus tas ib sim na. Yog koj yuav tau cov hauv qab no, koj lub neej yuav txom nyem tas tiam tas ib tiam neej. Cov ntawm no yog tim ib tus yog nab, tim ob tus yog nees na. Yog koj yuav tau ob tug no, koj lub neej yuav txom nyem mus tas ib sim neej. Ob tug no yog ob tug uas txwv tsis pub koj yuav na. Koj yuav tau ces koj lub neej yuav txom nyem. Tim plaub teev peb ho los xyuas txog hauv qab no, yog cov niaj xyoo uas koj yuav ntsib kev kheem laj nawb. Cov niaj xyoo uas koj yuav ntsib txoj kev kheem laj yog xyoo koj muaj 18, 20, 26, 30, 32, 38, 42 xyoo nawb. Cov niaj xyoo no koj tsis txhob ua dab tsi thiab txhob yuav poj yuav sev nawb, tsis zoo kiag li na. Los txog ib teev thiab, yog koj yug rau lub 1 hlis, 3 hlis, 4 hlis, 12 hlis yaj lej no mas koj yuav muaj ntau tus poj niam nawb. Koj yeej khiav tsis dim li vim yog koj txoj hmoo yeej los li ntawd. Yog tias koj tsis muaj ntau tus poj niam los koj yuav khiav ntau tus poj niam na. Ces hnub no peb los saib li no xwb. Yog hais tias nej muaj leej twg xav noog dab tsi no nej mam li hais tuaj rau kuv los nej comment sau ntawv rau hauv qab lub tam yees no kuv mam li teb rau nej. Yog tias yam kuv teb tsis tau los kuv mam li teb puag tom qab rau nej na. Ces nyob zoo thiab ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg, ib tsoom tub ntxhais hluas, nej tseem soj qab taug lw los txog peb saib hmoov los kawg li no thiab. Ua tsaug ntau ntau.